免責事項。本テキストは完全なフィクションであり、実在の人物、団体、国家、宗教、及び現在過去のいかなる政治的情勢とも一切関係ありません。登場する設定や出来事は物語上の演出として創作された架空のものです。聖座の照準。ホーリーターゲット。1、黄金の残像。深夜のホワイトハウス。ドナルド・トランプはデスクの引き出しから1枚の古ぼけた写真を手に取った。幼少期、クイーンズの教会。最前列で浴びたステンドグラス越しに降り注ぐ黄金の光。あの時彼は自分は神に選ばれたという確信に震えた。彼にとってFIFAから授与された平和のメダルは単なる金属ではない。それはイランのハメネイ師を爆殺し、世界を再構築する自分への正義の刻印だった。レオ14世は私の神聖な任務を理解していない。彼は神の代理人の座を盗もうとしている偽物の預言者だ。独りごちたその言葉は壁の裏に仕掛けられたナノリスニングデバイスを通じてモスクワの翻訳官へと届けられた。2、灰色の予言とレゴの地獄。モスクワの SVR と北京の MSS の合同チームは SNS の深層に情報のウイルスを放った。トランプが大統領権限を使い、ワールドカップ開会式で教皇を排除するという偽の機密文書。これに呼応したイランは即座にプロパガンダ動画を世界へ発信した。レゴブロックで作られた不気味なアニメーション。レゴのトランプが教皇をドローンで吸収し、それを革命護衛隊のレゴ兵士が撃墜して神の鉄槌を下す。この子供騙しの暴力はその異様さゆえに、米軍内に数多く存在するカトリック兵士たちのスマートフォンの画面を恐怖で支配していった。3、教皇の呼び出し。ボケーション。バチカンのレオ14世は水気教時代の質素な告拝室を思い出していた。かつて貧しき移民の告拝を聞き、神は力の中にではなく神木の中にいると悟ったあの日。その悟りが今、彼をスタジアムという名の戦場へ向かわせていた。彼は知っていた。自分が標的であることを。だが彼は逃げない。平和とは剣を収めることでなく、剣を振るう権力にいやという勇気である。ラジオバチカンから流れたこの福音は、世界中に潜む支持者たちへの起動コードとなった。彼は標的を狙われる被害者ではなく、自らの死を賭けして、巨悪の道徳的支柱をへし折ろうとする、能動的な殉教者へと変貌を遂げていた。祭壇と化されたスタジアム。2026年6月11日、ニュージャージー、メットライフスタジアム。トランプが演壇に立ち、黄金のFIFA平和賞メダルを誇らしげに頭上へ掲げた。その瞬間、電光掲示板がノイズとともに反転する。画面に映し出されたのは、ハメネイ師殺害時の池外線映像。標的が爆発する瞬間に合成されたゲームオーバーの無慈悲な文字だった。教皇を救え、偽りのメシアを撃て。8万人の観客席から地響きのような呪詛が湧き上がる。警護にあたるルカス軍曹は引き金にかけた指を激しく震わせていた。彼の胸元では軍人 ID プレートと母から授かった銀のロザリオがカチカチと不吉な音を立ててぶつかり合っていた。神か、祖国か。彼の視界の中で赤いネクタイと綿しい包囲が交錯し、歪んでいく。5、真実の埋葬。その時、スタジアム全端末に一斉に通知が射出された。緊急速報、大統領狙撃される。中路の工作員が放った最後の一撃。実際には誰も撃っていない。しかしその情報の種がパニックの臨界点を超えさせた。恐怖に駆れた一人の警備兵が空に向けて放った威嚇射撃。その乾いた音が世界で最も豪華な祭典を阿鼻教官の地獄へと変えた。数時間後、煙に包まれた無人のスタジアム。貴賓席には主を失った黄金のメダルと血にのぎれた綿しい角元ズッケットだけが転がっている。ネット上ではトランプが教皇を消したという動画と教皇の失格が大統領を襲ったという真逆の映像が共に AI 生成された不変の真実として数億回再生されている。中路の工作員はマンハッタンの地下室で静かにシャンパンを栓を抜いた。
真実が何だったかなど、明日には誰も覚えていない。世界は望み通り、二つの狂信に突き裂かれた。彼がモニターを消すと、闇の中に、ただ砂嵐のようなノイズだけが虚しく響き続けていた。エピローグ。翌朝、廃墟となったスタジアムの瓦礫の隙間に一つの金属片が落ちていた。それは強く握りしめられ、引きちぎられた銀のロザリオのチャンナカだった。その横には、ルカス軍曹の軍人 ID プレートがまるで抜け殻のように捨て置かれていた。彼がどちらの道を選び、どこへ消えたのかを知る者は誰もいない。スタジアムを去る彼の背後では、巨大なスクリーンが壊れたレコードのように、存在しない狙撃の瞬間を永遠に鮮やかに映し出し続けていた。Disclaimer: This text is purely fiction and has no relation whatsoever to any real individuals, organizations, nations, religions, or any current or past political situations. The settings and events depicted are fictitious and created for narrative purposes. Holy Target. The Golden Afterimage. Late at night in the White House, Donald Trump picked up an old, faded photograph from his desk drawer. In his childhood, at a church in Queens, he had bathed in the golden light pouring through the stained glass from the front row. At that moment, he trembled with the conviction that he had been chosen by God. To him, the Medal of Peace awarded by FIFA was not mere metal. It was the seal of justice upon himself, who would bomb Ayatollah Khamenei of Iran and reconstruct the world. Leo XIV does not understand my sacred mission. He is a false prophet trying to steal the seat of God's representative, he muttered to himself. Those words were delivered to a translator in Moscow through a nano-listening device planted behind the wall. The Grey Prophecy and Lego Hell. A joint team of Moscow's SVR and Beijing's MSS unleashed an information virus into the depths of social media. It was a fake classified document claiming that Trump would use his presidential authority to eliminate the Pope at the World Cup opening ceremony. In response, Iran immediately broadcast a propaganda video to the world. It was an eerie animation made of Lego bricks, where a Lego Trump swooped down on the Pope with a drone, which was then shot down by a Lego soldier of the Revolutionary Guard, bringing down the Hammer of God. Because of its bizarreness, this childish violence began to dominate the smartphone screens of the numerous Catholic soldiers within the U.S. military with fear. The Pope's Vocation. In the Vatican, Leo XIV was recalling the modest confessional of his days as a cardinal. He remembered the day he listened to the confessions of poor immigrants and realized that God is not in power, but in silence. That realization was now driving him toward the battlefield named the Stadium. He knew that he was the target, but he would not run. Peace is not the sheathing of the sword, but the courage to say no to the power that wields it. This gospel, broadcast from Vatican Radio, became the activation code for silent supporters hidden around the world. He had transformed from a targeted victim into an active martyr, willing to risk his own death to break the moral backbone of a great evil. The Stadium turned altar. June 11, 2026, at MetLife Stadium, New Jersey. Trump stood at the podium, proudly raising the golden FIFA Peace Medal above his head. At that moment, the electronic scoreboard inverted with static noise. Displayed on the screen was infrared footage of the assassination of Ayatollah Khamenei, the merciless words "Game Over" superimposed exactly at the moment the target exploded. Save the Pope, shoot the false Messiah. A curse like an earth tremor erupted from the 80,000 seats in the audience. Sergeant Lucas, on security duty, was trembling violently with his finger on the trigger. On his chest, his military ID tags and a silver rosary given by his mother clashed together, making an ominous clicking sound. God, or country? In his field of vision, the red tie and the white cassock overlapped and distorted. Burial of the truth. Just then, a notification was blasted out simultaneously to every device in the stadium. Breaking news, President shot. This was the final blow delivered by the Chinese and Russian operatives. In reality, no one had fired a shot, but that seed of information pushed the panic past its critical point.
A warning shot fired into the air by a terrified security guard, that dry sound turned the world's most luxurious festival into an agonizing hell. Several hours later, in the empty stadium shrouded in smoke, only the masterless golden medal and a blood-stained white skullcap, Zucchetto, lay scattered in the VIP section. On the internet, a video claiming Trump killed the Pope and completely opposite footage claiming the Pope's assassin attacked the president were both being viewed hundreds of millions of times as AI-generated, immutable truths. The Chinese and Russian operatives quietly popped the cork on a bottle of champagne in a Manhattan basement. By tomorrow, no one will remember what the truth was. The world has been torn apart by two fanaticisms, exactly as desired, they said. As he turned off the monitor, only the empty sound of white noise like a sandstorm continued to echo in the darkness. Epilogue. The next morning, a single piece of metal had fallen into the gaps of the rubble in the ruined stadium. It was the chain of a silver rosary, tightly gripped and torn apart. Beside it, Sergeant Lucas's military ID tags had been cast aside like an empty shell. No one knows which path he chose or where he disappeared to. Behind him as he left the stadium, the giant screen continued to vividly project the non-existent moment of the sniper attack, endlessly, like a broken record.